ithumna shimvākwui eina tālāk eina rāda khalei Tangkhul Katamnao Saklongwui President Mister Ramreichan Keishingwui eina salam tui hi nganāngarumhaosa. Ningshilāk haira, ishi moderator na atam khami vang, atam hi ngachee kahai thai, ngacheelāk haira. Chieina ila shilāk eina kupsang khavai sāra. Aja Tangkhul Welfare Society Mumbai wui tharākha kashunga anniversary li ithumli ringphālāk eina khuirāmida khalei sākhavāli ningshiya. Tangkhul Welfare Society Mumbai wui President kala colleagues nathum katongali iwui chuimeikap kaji khayākashi kala salam khuirāda lei. Ajawui organizing committees bing kala program hiwui special sālāk eina rāda khalei Chief Guest Sir Timothy kala Waipreiva, ishiwui Guest of Honour Ameichan, kala ithum cities katongawui eina rāda khalei ishiwui presidents bing, iwui unit wui president sāhaokida ithum katongawui mathun eina Mumbai li leida khaleiya iramnaobing nathumli Tangkhul katongawui katamnaobingwui mayuk eina kala matailāk eina Tangkhul Katamnao Saklong office wui eina ringkaphā salam khuirāda lei. Ithumlila hithāda leishilāk eina hokhami, invite sākhami kajiwui vang Tangkhul Welfare Society Mumbai hili kachungkha ningshi phongshokda lei. Ithumna chungkhamei katamnaoli zathaida welfare da kahāng hili kateokha, welfare wui hili kateokha mix sākahai leida lei. Yorlabingli kathei chi ringphālāka, achon ngarā nathum Mumbai wui yorla mang maningmana kha Tangkhulwui yorla kho, nathumli leishilāka, nathumli theilaga. I can see lots of Tangkhul yorlas today. Their presence here has speak enough that you are all having a very loving husband. So I want to thank to all the husbands for taking good care of our achons. I also acknowledge the presence of the presidents from other tribe. We feel more complete through your presence here. In all our works, let us coordinate, let us cooperate one another and grow together as one. And kindly bear with me, I'll be talking in Tangkhul dialect for a couple of minutes. Mumbai hi yangakha aya ina teomeikha khangazek tharā, khangathing tharā thang ishi president la hānghaira, around 2500 shikha leida lei da kahāng chi shāya. Ithumwui population, Tangkhulwui population hi 2011 wui census einava lakh khanila makāmana, aruiva kairara. Lakh khaniwui chāng leida khalei hili, Mumbai hili percentage akhum shākhawuili akhava hili leida khalei kho. Kala hili ina hāngngai, Mumbai hi potential leilāk kahaiya, ishi Tangkhulwui hili matailāk eina economic potential hili leida lei. Chungkhameina, 2500 leida khalei hiwui lungli chungkhameinava ot sālaga leida khaleiya. Government office li chuilāk eina pamda khaleibingla pai, kala private sectors li ot sāda khalei kachungkha hili leida khaleina. Nathumna hili leida khalei kaji hi nawui vang mang tolop zālaga pamda khalei maningmana kaji ithum phaptāya. Hili leida khalei chungkhameinava shimkhur chinaongarāli yanglaga ngachonmida khalei, ithum Tangkhulwui chotlāk kahai lansin rinli ngachonmida khalei chi ithum phaptāya. Chiwui vang eina hili leida khaleibing ningshiya, nathum mathāmeida ot sālu kaji hi katom sāngaiya. Mumbai li pamda khaleibing hi otla sāhao, self independent sāhao jida ningla hakmei kharda theiya, thāda welcoming sālāka, aya kharālila ningla shamlāka, thāda formal sālāk eina kasā kaji chi maleimana chieina thāda free sālāk eina ithumla for the first time i Mumbai li aja kharā hina rākharena, thāsālala iramnaobingli rāsamkaphangwui ringkaphā kaji thāda free sālāk kahai kaji hi theilaga ringphālāka. Athang hānghai thāda nathumna hili pamlaga, nathum mang ringphālāk eina kapam maninglaga, ithum Tangkhul kachungkhali, katamnao kachungkhali, apāngarāli, akatongarāli, lairik katamli ngatommida khalei katonga chi theilaga ringphā kachangkhatta, hili pamda khalei nathum katongkhali songainaya, kala iwui masot khami nathumli mida leiya. Hieina ngasoda thāda ithumwui ramshongwui katamnao youths kachungkha suingasaida, ajawui after COVID hiwui lungli, post COVID wui thili, ari araili kachungkhana shaishilaga leida khalei kachungkhala leida leiya. Marakkhali katamnaobingli khararchan kasā tharanli, na khi sā, kathāda nali nashāvāva hiyākha chotlaga kathāda ringhao chi tharanli, ai iliva ishāchon ngarāna, ishāmei ngarāna, iliva pheisā thāda honglāk eina mihaoda, iva chiwui vang khuikasā maleilākla, ringphālāk eina lavish eina ringda lei kajila kahāng kachungkha leiya. Da ina hili pamda khaleibingli remind akha sākhangaiva, nathumna shimkhurli yangmamanda, nana chotlāk eina hardly earn sāhaida khalei aman, nawui kachotwui, sairenriwui aman chi, nawui shimkhurli yangda khalei tharanli, kathāda shichinda leikhala kaji chila yangmingasakngaiya. Chi maningakha nathumna chotlāk eina earn sālaga, ya shimkhurli leishilāk eina chihong sālala, kaikha, na pāng rākahaiakha, na katong rākahaiakhava, pāzatda lei kho. Chiwui vang eina, nana lan eina mihairakha shaphaira kajipa mang maningla, awui kali shichinda leikhala kaji chila yangmilu kaji chi hāngngaiya. Kala ithumwui katamnao katam kashi kasem hili, nathumna sharuk kakā khuimida khalei chiwui vang, laluida ningshihaira. Atam hi maleithuda iva, akhama CD Summit pa hili, chungmeikharda ithum khile sāngarokra laga, ishiwui president wui through eina, ina hāngkhangai message kachungkhala, Mumbai hili leida khaleibingli deliver sāminaoga, kha hili leida khalei, Mumbai li leida khalei, welfare semkāda aja zimiksho tharā leira, hili pamda khaleibing hi, hiwui ot ngarokli vang kasemlāka, hili ithum akhana akha katomngaroklaga, kha ithum mathāmeida, kashungmeida ringkhavai vang kasemlāka kaji i shitsanga, athang president nala mention sāhaira, ithum mathāmeida participate sālaga, hili pamda lei jiakha, i Tangkhulnao kho, Tangkhul hili Mumbai wui, welfare wui, society leida lei kaji chi phaninglaga, ithum katonga kazingrumlaga, Tangkhulnaobing khokkha sālāk eina, leishilāk eina okthuilaga, nawui vang mang kharing maningla, kha na kazat zatpamli Tangkhulwui aming chi singlaga, akhon chi nana vaozatda khaleina kaji chi, ithum mamalaihaisa chi hāngngaiya, latluida ithum shimshongwui eina ringkaphā salam mida lei, Tangkhul Mumbai li leida khalei nathum tongkha, ot sāda khalei ranu, apong ateitali hotnada khalei, katam kashili akha khani leida khaleibing nathum mangā vāmeilu, Tangkhul Welfare Society Mumbai, mangā vāmeiranu kaji hi hāngchiphunlaga naong sāuga, ningshilāka.